Hola, ¿qué tal? Mis queridos amigos, ¿cómo están? En el día de hoy vamos a preparar una pastillita para la tos, para esa carraspera, esa tos tan molesta. Vamos a utilizar panela, jengibre, miel de abejas, el zumo de 2 limones, un poquito de mantequilla y vamos a utilizar la planta Orosul o Pronto Alivio o menta. Esta planta es expectorante que nos va a ayudar a botar la flema, nos va a ayudar a aflojar la flema. Esto lo hacemos en forma de té. Esta plantita aquí la tengo seca, pero si ustedes la consiguen fresca, verdecita, mucho mejor, pero aquí también nos va a servir. Entonces esto lo vamos a hacer en forma de té cuando tengamos mucha tos, mucha gripa. La vamos a colocar en agua caliente, la vamos a tapar y nos vamos a tomar un té de esta agüita de Orosul, Pronto Alivio o menta, como la conozcan ustedes, esta plantica que es expectorante. Bueno, aquí tengo ya mi panela rallada, la vamos a colocar al fuego. Y le voy a colocar la mantequilla para que se vaya derritiendo con la panela. Aquí voy a agregar mi ramita de Orosul para que se vaya integrando con la panela. Orosul o Pronto Alivio, es lo mismo. Vamos a coger el jengibre y lo vamos a rallar en un rallador bien chiquitico, bien delgadito. Lo vamos a ir rallando y se lo vamos a colocar aquí a la panela. Aquí está el jengibre ralladito, lo vamos a colocar acá en la ollita. Vamos a agregar el zumo de los 2 limones. Luego le vamos a retirar la ramita del Orosul o del Pronto Alivio. Se la vamos a retirar ahorita, cuando ya esté listo, se la vamos a sacar. Como ven, ya está hirviendo el limón. Y aquí el Orosul o el Pronto Alivio va soltando toda su esencia acá y se van integrando todos los ingredientes. Como ya hirvió, entonces vamos a retirar las ramitas del Pronto Alivio. Vamos a retirarle todas las ramitas. Bueno, aquí ya le retiramos las ramitas. Entonces, como todavía está caliente, esto lo vamos a colar antes de que se nos endurezca el caramelo. Bueno, aquí ya está colado, entonces lo volvemos a echar aquí al sartencito y vamos a colocar la miel. Si consiguen la miel orgánica, mucho mejor. La orgánica, ojalá la que consigan en el campo, que es la auténtica miel. En los sitios que vienen directamente del campo, que es la miel pura. Entonces, aquí le estoy agregando 4 cucharadas
de miel. Y esto lo vamos a colocar a hervir nuevamente. Bueno, aparte van a tener un recipiente con agua para que vayan probando el estado y la consistencia del caramelo. Entonces ahí se dan cuenta si ya está listo para bajar del fuego. Van cogiendo con una cucharita y van colocando, y ahí se van dando cuenta si ya está. Bueno, esto ya está. Lo van a colocar acá. Bueno, lo colocan aquí, inmediatamente se asiente el caramelo, van a botar el agua. Y lo van a recoger de esta forma. Y lo colocan en un plato engrasado. Con sus manos bien limpias van a empezar a hacer de esta manera el caramelo. El recipiente lo van a engrasar con un poquito de mantequilla o con un poquito de aceite de coco, si tienen, y lo van a amasar así antes de que se les endurezca. Entonces lo van a ir estirando . Vamos a sacar . Tenemos que esperar que se seque muy bien. Aquí todavía está muy húmedo. Entonces lo vamos a sacar y vamos a armar nuestra pastillita. Bueno, mis amigos, cuando ya las terminen de hacer sus pastillitas, las van a envolver en papel de aluminio . Y se van a comer una pastillita de estas para esa tos, para esa carraspera en la garganta. Se la van a llevar al colegio, a la oficina, cuando salgan de su casa, para que esa tos no les coja en la calle
y se van chupando su pastillita de jengibre, limón y pronto alivio. Bueno, mis amores, espero que les guste. Háganlo porque es muy buena para la tos y es expectorante. Les va a ayudar a sacar esa flema. Hasta la próxima. Suscríbanse a mi canal. Hasta pronto.